Selâm aleyküm, UATV efirinde haberler ve sizge Ukraina ve dünya yañılıqları aqqında tarif etemiz. Birleşken Devletler Suriye sakinlerine himiyeviy silânı taşlağan canavarnı cezalar. Bunıñ aqqında Birleşken Milletler Teşkilâtı yanında Amerika Birleşken Devletleriniñ daimiy temsilcisi Nikki Heyli Telükesizlik Şurasınıñ acele oturışı vaqtında beyan etken. O, Suriye akimiyetine qol tutqan Moskvanı qabaatlay. Heyli, Telükesizlik Şurasını Duma şeerine gumanitar yardımnıñ sıñırsız irişimini teminlemege, em de Suriyede olucı himiyeviy ücümlerniñ taqiqatını temin etecek halqara mustaqil mehanizmni teşkil etmege çağırdı. Rusiye istegen olsa, bu manasız öldürüvlerni toqtata bile edi, amma bes-belli Asadnıñ rejimine qol tuta. İç bir medeniy ükümet bu kibi öldürüci rejim ile bağ tutmaz edi, Rusiye kibi ükümetlerge ölgen balalarnıñ fotosüretleri emiyetsizdir, bunıñ yerinde Asadğa qol tutmaq içün öz resurslarını sarf eteler. Suriyeniñ Duma şeerinde himiyeviy maddeler ile bomba aprelniñ sekizine keçer gecesi atılğan edi. Beyaz kaskalar gumanitar teşkilâtınıñ malümatına köre, ücüm neticesinde eñ azından 40 insan elâk olğan, şu cümleden qadın ve balalar da. Beş yüzden ziyade insan yaralanğan. Öz nevbetinde tibbiy teşkilâtlarnıñ birligi hayriye taqımı 150 insannıñ vefat etkeni aqqında bildire. Suriye ükümeti himiyeviy silânıñ qullanılmasını red ete. Rusiye SİZOsında qanunsız sürette tutulğan ukrain Pavlo Gribniñ ayatı telüke altındadır. Sağlıq alı fenalaştı. Tibbiyet yardımı kösterilmey, şikâyetlerini tevqifhane müdiriyeti körmemezlikke ura. Bunı UATV telekanalına Pavlonıñ babası İgor Grib tarif ete. Malümatnı o, advokat Marina Dubrovinadan alğan. Pavlo balalıqtan gipertenziya hastalığını çeke. Alâmetlerge köre, er angi daqqada iç qanavı başlana bile. Ve şimdi Pavlo boyunca onıñ siyasiy baqışları aqqında soraştıralar. Yani şunı añlay bilemiz ki, oña bildirilgen madde boyunca qabaatlayıcı tarafnıñ mevamı zayıf olğanını esapqa alsaq, onı qanunsızca terror eyleminen qabaatlaylar. Şimdi olar, fikirimce, taqiqatnı biraz deñiştirdi ve qoşma olaraq Pavlonı Rusiyede yasaq etilgen teşkilâtlarda iştirak etkeninde qabaatlamağa isteyler, misal içün Pravıy sektor, UNA-UNSO ya da bularğa oşağan bir yerlerde. Faqat Pavlo bu kibi teşkilâtlarnıñ azası degil edi. Bugün Pavlonı balalıqtan baqqan ekimnen bağlandıq, oña alâmetlerni añlattıq. Er şey pek, pek yaramay, dey. İleride de er şey öyle devam etse, aqibetler qaçınılmaz ola bile. İç qanavı olsa, bitti. Ukrain Pavlo Grib 2017 senesi avgust ayında Aqrusiye territoriyasında FSB hadimleri tarafından tutulıp esir etildi. O yerge qıznen körüşmek içün ketken edi. Faqat evine qaytalmadı. Bir qaç aftadan soñ Pavlonıñ Krasnodar SİZOsında bulunğanı belli oldı. Rusiye akimiyeti Pavlo Gribni terrorizmde qabaatlay. Martnıñ ekisinde mahkeme gençni mayısnıñ dörtüne qadar apiste qaldırdı. Kreml mabüsi, ukrain Roman Suşçenkonıñ azat etilmesine Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron imkân yarata bile. O, mayısnıñ ekinci yarısında Sankt-Peterburgda keçirilecek iqtisadiy forumğa kelecektir. Bunı UATV telekanalına jurnalistniñ advokatı Mark Feygin haber etti. O, SİZOda Roman Suşçenko ile körüşti. Hatırlatamız, Suşçenko uydurılğan deliller boyunca casuslıqta qabaatlana. Üküm, zanımca, Rusiyede mayıs bayramlarından soñ, mayısnıñ onuncı künlerinde çıqarıla bile. Ükümniñ, Romannıñ taqdiri muzakere etilecek gizli ya da qapalı meydançıqlar ile bir kelirmi, yoqmı tahmin etmem. Amma usul qararlarınıñ alınacağı ve taraflarda munasip qararlarnı almaq aqları peyda olacağı sebebinden işbu muzakerelerniñ yañı impulsı peyda olur, dep belleyim. Bir künde Rusiye oligarhları 12 milliard dollar miqdarında ziyan körgenler. Milliarder Oleg Deripaskanıñ Rusal şirketi tüşüv rekordcısı oldı. Gonkong birjasında şirketniñ baalanuvı 50 faizdan ziyade tüşken. Deripaskanıñ variyeti ise milliard 300 million dollar miqdarında ziyanğa oğradı. Bunıñ ile Vladimir Potanin, Viktor Vekselberg ve Rusiyeniñ eñ zengin adamı Viktor Lisin de zarar körgenler. Umumiy ziyanları qararnen üç milliard dollarnı teşkil ete. Rusiye biznesi aprelniñ altısında Birleşken Devletler tarafından yañı sanktsiyalarnıñ kirsetilmesinden soñ zarar körmege devam ete. Forbes qayd etkeni kibi, halqara yatırımcılar Rusiye aktivlerini satıp başlay. Poloniyada Smolensk faciasınıñ sekizinci yıllığına bağışlanğan hatıra tedbirleri ötkerile. Varşavada ayinler keçirildi. Kiyev vaqtı boyunca saat doquznı 41 daqqa keçkende 2018 senesi aprelniñ onunda olğan uçaq faciası vaqtında sükünet daqqası ilân etilgen edi. Poloniya prezidenti Andjey Duda Krakov Qırallar sarayında Leh ve Mariya Kaçinskiylerniñ. Kiptasında, kriptasında çekçeklerni qoyğan. Bundan soñ devletniñ birinci şahısları Smolensk felâketi qurbanlarına bağışlanğan abideni açtı ve Leh Kaçinskiyniñ abidesi qurucılığını taş qoydılar. Aqşam Varşava merkezinde daa bir hatıra ayını ve yürüşi teşkil etildi. Sekiz yıl evelsi Rusiyeniñ Smolensk şeeri civarında Poloniyanıñ ükümet vekilleri ile uçaq qazağa oğrağan edi. Olar Katın faciasınıñ 70 yıllığına bağışlanğan tedbirlerge kete edi. O vaqıt uçaqta olğan 96 insan elâk olğan edi, şu sırada memleket prezidenti Leh Kaçinskiy qadını ile. Baş taqiqatçılar uçaqnıñ qonuv vaqtında yaramay körünüv sebebinden yañlış yürseklikni alıp, terekke çatışqanı yükseklikni alıp, terekke çatışqanı bildirile edi. Faqat 2016 senesi Poloniya taqiqatnı ğayrıdan başladı, Felâketniñ esas versiyalardan biri, uçaqta onıñ tüşmesinden evel olğan patlavdır. Keçenleri Smolensk felâketiniñ taqiqatı boyunca ast komissiyanıñ reberi Antoniy Matsereviç aytqanı kibi, yaqında uçaq qazasınıñ sebeplerini aydınlatacaq tehnikiy bildirme aşkâr etilir. Qadın inkişaf etmese, cemiyet te inkişaf etmez. Eki yüzden ziyade ukrain musulman qadını Kiyevde keçirilgen halqara forumda qadınlar aqları aqqında söz yürsetti. Mühbirimiz de olarnı diqqatnen diñlegen. Katerina Yevdokimova, Ukrainada musulman urbasınıñ birinci dizayneri. Ukrain musulman qadınlarını aman-aman 20 yıl devamında kiyindire. Onıñ kiyimleri bütün adetlerge uyğun kele, amma aynı vaqıtta pek zemaneviydir. Moya toçka zreniya, çto odin umnıy. Fikirimce, bir aqıllı erkek, bu bir aqıllı erkektir. Bir aqıllı qadın ise aqıllı ailedir. Şunıñ içün qadın universitetini bitirse, ayatta çoq şey yapa bilse, elbette ki, buna balalarını da ögretir, bunı öz balalarında terbiyeler. Öz iqbal ikâyelerini sanadan diger musulman qadınları da paylaşa, cemaat faalleri, ocalar, ruhiyatçılar, kosmetologlar, ekim, jurnalist ve sportçular. 20 spiker arasında çeşit halqlarnıñ vekilleri bar, ukrainler, qırımtatar qadınları, Türkiye, Kuveyt, Moldovadan kelgen musafirler. Cemaat faali Sinan, Ukrainağa Kuveytten kelgen, emindir, qadınlar inkişaf etmese, cemiyet de inkişaf etmez. Qadınnıñ rolü tek ailege bağlı degil, cemiyet tek bir sesnen iyi tarafqa deñişmez. Ekinci sesniñ olması, birinci sesniñ bildirip olamağan malümatnı bildirmek içün pek emiyetlidir. Ukrainada yaşağan musulman qadınlarınıñ yaşayış tarzı dünyaviydir. Mında olarnıñ ögünde bir sıra imkân açıla, tasil, zenaat saylavı ve işke kirüv aqqında söz kete. Bu manada Ukraina Türkiye ile bir sırada, diger memleketlerniñ ögündedir, dey müftiy Said İsmagilov. Bu, teessüf ki, güzel bir tendentsiya degildir. Bazı bir musulman memleketlerinde qadınnıñ, aqaynıñ olğan aq ve imkânları yoqtır. Bu ise İslâm ve Quranğa uymay. Biz eminmiz ki, iç olmağanda Ukraina misalinde biz bu disbalansnı tüzetmek kerekmiz. Qadınnıñ yeri lâyıq olmalı, cemiyet, siyasiy ve diniy ayatta faal iştirak etmek kerektir, faaliyetniñ er angi saasında. Temas ve tecribe paylaşuvı ile aynı vaqıtta musulman qadınları forum vaqtında öz hayriye parasını emanet etip oldı. El yapma işleriniñ sergi yarmalığı keçirildi, qadınlar resim, oyuncaq, tatlı aşlar ve ilvanlarnı sata edi. Toplanılğan aqça öksüz balalarğa berilecek. Bugün, aprelniñ onunda, Qırımtatar jurnalistikası künü qayd etile. Bu mevzunı İstinat Qırım program Net, prostite, ya çut-çut еще sюда, потом туда. Bugün, aprelniñ onunda, Qırımtatar jurnalistikası künü qayd etile. Bu mevzunı bir qaç daqqadan İstinat Qırım programmatasında Emel mecmuasınıñ muarriri Zafer Karatay ile muzakere etecekmiz. Şunıñ içün UATV ile oluñız, körüşmek üzre.